Mejuah-juah man bandu kerina kam warga GBKP, i ja pe kam ringan, enggo sikapken kami sermon perpulungen jabu-jabu GBKP guna tanggal 6 seh tanggal 12 April tahun 2025. Dage man bandu si enda denga muat bagin i bas channel sermon enda, ula lupa subscribe-ndu channel enda janah bagiken man teman-temanta si langa meteh, gelah reh teremna kalak tersampat i bas kehadiren channelta enda. Mari kekelengen Tuhan, sibenaken alu ngogeken Epesus 1 ayat 7 seh 12. Sebab erdandanken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata, seh kal belinna kiniulin Dibata. Si ikusekenNa man banta seh riba-iba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Seh i jenda, e maka seh kita ku bas penjelasen teks si pemena. Sanga surat Epesus itulis Paulus, ia sangana ipenjaraken i Roma. Surat enda unik, erkiteken labo itulis alu tujun njabap persoalen pastoral ntah pe soal-soal doktrinal bagi semalna surat Paulus si deban. Tapi surat enda isina e me luapan pernyataan yang melimpah sebagai ulih pertoton pribadi Paulus. Si peteluken, tujun penulisen surat enda e me nuriken maka Paulus alu tutus ertoto, alu ketedehen ate, nandangi perpulungen si ikelengina, gelah perpulungen e bertumbuh i bas kiniteken, kekelengen, gelah geluhna pantas i adepen Dibata. E maka lalap ipeteguhi Paulus kiniteken perpulungen e, alu nehken maksud penebusen Dibata i bas Kristus. Pesan Paulus enda banci sipahami adi sioge mulai i bas ayat 3 seh 6. I ja tertulis, "Terpujilah Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erdandanken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuNa kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erdandanken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata, erdandanken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa." Kenca si e maka ilanjutkenna ku bas ayat 7, "Sebab erdandanken Kristus," i bas bahasa Indonesia, "di dalam Dia." Paulus i bas perkatanna nuriken maka kita enggo itebus ras iampuni. Ayat 7 seh 8 nuriken kerna kai kin pendahin Kristus, e me penebusen. Enda nuriken kerna erga si harus igalar guna kebebasen si enggo lit i bas kita. Kata Junani si ipakena e me lutruo, si ertina membebaskan dengan menerima tebusan. Ras penggalarenna e me darehna jine. Tuhu-tuhu erga si seh kal mehergana. Man kalak Junani si enda mudah imengerti, erkiteken asum si ndai, adi lit kalak si iperbudak ntah jadi budak erkiteken buena utangna, Itebusi ngenca dalan maka ia banci bebas. E maka asum Paulus ngerana kerna penebusan, ntah pe membebaskan dengan tebusan, enda banci iangkai perpulungen. Jesus la saja nebus kita alu kegeluhenNa si la erdosa, ntah pe alu usihen perbahanenNa, ntah pe teladan moral si ituduhkenNa, tapi pe alu kematenNa gancih kita alu darehNa. E maka i bas ayat 7 iturikenna seh kal belinna kiniulin Dibata. I bas terjemahan bahasa Indonesia ipakena menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Ertina, si nilakokenNa e labo perkara si kitik, tapi seh kal belinna. Si peempatken, ayat 9 seh 12 nuriken kerna misteri sura-sura Dibata. Ibenakenna alu kalimat rikutken sura-suraNa. I bas bahasa Indonesia, setelah mengatakan rahasia kehendak-Nya kepada kita. Istilah bahasa Karo sura-suraNa ras terjemahan bahasa aslina si maknana rahasia kehendak-Nya, enda ndauh bedana. Jadi lebih banci sipahami terjemahan bahasa Indonesia si lebih dekat ku terjemahan asli. Istilah rahasia kehendak-Nya mengandung makna lit rencana agung Dibata mula-mulana nari, si ndube terbuni gundari enggo ipetangkas i bas Jesus Kristus man banta. E maka mindo Paulus gelah siperdiateken belinna rencana Dibata enda. I bas padan si mbaru, misteri ningen e tersembunyi man kalak si la nandai Dibata, tapi tangkas kal man kalak Kristen si nandai Dibata. Rencana e, e me mpersadaken, janah i bas ujungna ndungi kerinana i bas Kristus, subuk arah Jesus sebagai Juru Selamat, bage pe Jesus sebagai Hakim si kedungenna igenapi i bas akhir jaman. Selanjutna ikataken maka kita dat bagin i bas kai si kerajangen Kristus. Ayat 11. I bas bahasa Indonesiana ipakena, "Di dalam Dia kita juga memperoleh warisan." Man kalak si tek, enggo itetapken guna ngaloken warisen e. E maka gia Jesus e me hakim i bas akhir jaman, tapi arah hakim e kita ndatken warisen. Lit kin kalak ndatken warisen i bas hakim nari? Lit, e me anak-anakna. Anakna ngenca si pantas ngaloken warisen i bas ia nari. Ras si ngalokenca e me kam ras aku, sebab kita anak-anakna, ras enggo itetapken mula-mulana nari guna ngaloken warisen e. Jadi teridah man banta i jenda makana Paulus memang konsentrasina e me i bas surat Efesus enda tuhu-tuhu nuriken kemalemen atena i bas ia enggo nandai Dibata, ntah pe nuriken uga hebatna si enggo sialoken i bas Dibata nari. Berbeda ras surat-surat Paulus si deban, si umumna njabap surat-surat si kirim kalak bana, misalna bagi surat Paulus ku perpulungen Korintus, ia rata-rata isi suratna e mendungi persoalen-persoalen si muncul i tengah-tengah perpulungen. Tapi khusus i bas Epesus enda, Paulus nuriken maka oratna kita ngataken bujur, erteken kita kalak perdosa, kalak si labo pantas, tapi dungna itebusi alu erga si meherga kal, e me dareh Kristus. La saja bage, kita kalak perdosa si labo pantas enda pe iatanken ngaloken tading-tadingen si lit i bas Kristus. Em si ikataken warisen nina ndai. Iangkat kita la saja jadi teman, la saja jadi sahabat, tapi jadi anak-anakna. Oratna situduhken pengataken bujurta i bas perbahanen Dibata enda, alu nuduhken uga kin oratna anak-anak Dibata si maba kemulian ku bas gelar Dibata. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga catatan si banci ibahan kami, mbera-mbera catatan enda lit gunana man banta kerina janah selamat ersikap, i bas perpulungen jabu-jabunta. Dibata si masu-masu kita.